Hai bayap song, haino hai lamsok phiro kwtal video o. Chwng tabuk Golgonda o sokpaijak, Hyderabad ni Golgonda. Hyderabad ni Golgonda ni kaisa kwnwi kwcharo obo. Chwng tabuk twrwk twrwk ayang twi khe siri kai saka o thanai. Hinkhe obo hwnkha hinkhe kaisa yango hinkhe bepri rokno agi phuru tonmani phu raja bepri rokno tonmani to o jaga khe hira rok tonjago hinwi sao. Amo oro yapha khorokla? Oro yapha khorok hwnkhe yamorok yachago. Jate agini jora telephone kwrwi hinkhe omo kaisa telephone hai phu. O jaga bo haino yamorok yachago. Kaing bwskango bo haino yamorok yachago. Iko. Hai phano aswk yachakya. Chwng twrwk twrwk bisingo haplaikha. Oro hwnkha khe sida hakor bisingo hai. Pura sakao, sakao ekdom kwrak khai swnamjak oro agi sena rokno tonmani hinwi sajago, yang twi khe himjaknai lama. Obo hwnkha khe kaisa nok bisingo, o jagao hakor kuthuk tongo. Obo hwnkhe agi 1 quintal rok o jagao go mix ma khai, gura ma khai pho o jagao. Jekunu ekbar mairum rok phano wngkha, jekunu omo hai no 1 quintal oi ma kha se, holi ma kha se, tarpor se ma kaijak pho. O jaga hwnkhe kaijaknani bagwi kaisa naijaknai jaga. Hwnkhe chini tabuk jora khe tamo pora rok naiya diba? Tabuk agini jora hwnkhe o jaga hulmani pore se ma kaijago. Naidi bwswk kotor khe swnam jora se. Omo bwswk kwrak tei kotor khe swnamkha. Chwng saimano o Tere Naam movie je solimani, o bisingo no Tere Naam movie solio. O naidi bwswk kirima sincha. Agi raja rokni jaga ba, raja rok tongma jaga ba, ekdom kwrakma kwrakma khe swnamjak. Yang school ni cherai rok nainani bagwi phaijak oro kwbangma. Chwng first time ba aswk chwng saimanya tamo tamo oro tamo tamo khaimani. Teibo baksa hwnkhe o jagani borok rok chwngno sai khna rwkha. Thaichingni aborok o je 1 quintal hulmani yagulo hwnkhe ma kaijaknai hinma rok. Tei obo hwnkhe obo kaisa center hai yang yang hwnkhe building tangjak tei o kwnwi kwcharo hwnkhe center. Obo hwnkhe agi rani tongmani jaga hinwi sao. Bai bai khe ta kwcham kha kha ba. Omo rani no tonma jaga mehel, kaisa mehel tabo, bo jaga mehel. To security sai khna rw omo kaisa mehel hinwi. Agi rani tongma jaga. Khe chwng tabo o jaga o, o kwnwi kwcharo chwng tabuk bachajak. I karo i. Girja a jaga mehel ta, a jaga rani tongkha. Bai khe ta tabuk khe. Cham kha kha ba. Tola simi bukrung hakorok wng tongkha ta. Kwcham khe obo 1518 Khristabdo se hwnkhe. 1518 no se swnamjak. Khe bwswk balok kha nai naidi. Onek kwcham o mehel eba o Golconda. Obo hwnkhe mehel agi raja rani rok tongmani o jaga. Iko obo hwnkhe mehel. Khe o jaga o hwnkhe kaisa program hai mwsamung rok wngo hinwi sao o jaga o. Khe obo bebakni mehel o kwnwi kwcharo. Obo hwnkhe mehel. Khe chwng saimano Tere Naam movie rok, khe tai onyo movie, kwbangma onyo movie rok bo swnamjak o jaga o. Yang Sabat tei bini ama Liya borok ayang o. Sabat hwnkhe yak se romjakna soya aswk khe tongthokjakmani. Tokno romnani bagwi. Obo hwnkhe makeup khaimani jaga hinwi sao, oro makeup khaio ta. Khe o jaga khe twi tongo. Khe twi tongo khe oro hwnkhe. Uncle, यहाँ पे क्या करते था? पालकी रहती। पालकी। ओके। और पालकी, पालकी मतलब? डोली। डोली में बिठा के ले जाते हैं ना। ओके, ओके, शादी के लिए। O jaga hwnkhe palki tonma jaga. Yang hwnkhe makeup khaimani, oro khe yakung rok suman jaga. Abo bui photo bujagwi tongbaio. Hwnkhe chwng tabuk yang digi thanai. O siri no 360 ta siri hinwi sajago. 360 ta step tongo, 20 step. Thangphai. Thangphai hwnkhe 720. step ta. Hwnkhe chwng tabuk ayang saka o kai thanai. Omo naithok rwnani bagwi simi se tonjago hinwi sao. Je one, two, three, four. Or chaita tonjakmani bere. Tei wngya bo tamo hwnwi kaman se nang le na. Kaman. Kaman bo hwnna sukya bo sor si. Haino beraui tonjak. Ang khe bo soi soi se wngna tongo. Sundor bai rwjaknai. Hai phano soi soi ya. Naithok rwnani bagwi se tonjak. Obo naithok kha chaita rokni bisingo obo teisa design swnamwi rwkha. Chwng tabuk ayang saka o thanglaiyano, chwng tabuk siri kai tongo. O siri no wngkha 360 ta siri. Thang phai hwnkha hwnkhe bwswk 720 ta. Chwng tabuk siri kai tongo. Oro yang jotoni saka o kakha hwnkhe yang bebak nuhubaio. Yang city ni prai bebak no nuhubaio. Chwng tabuk ayang saka o kanai. Bayap song chwng siri kalaite kalaite chwng kaisa jaga ma bathak laikha leng laimani bagwi. Liya kha jaga bathakjak. Yang ukulok nukha na chwng motamoti kuchugo no phailaikha. Bwswk siri kakha amo nwng count khaimani? 84 siri kai tongo, a sini chwng oro kisa bathak laikha bini kwcharo. Yang o ma khlai building rok. Oro i toling rok bo biri tongmani. Kuchugo. Chwng teibo saka kana kho, saka kaui je meeting hall hinwi ayang saka o tongo, kayang bwkhak thanai. Saka o kana bagwi tei sisi ang lai nai. Amo hinwi saka kalai gana. Count khai di do bwswk ka. Ke liya khe count khainai, tao chwng saka kalainai. Wansa rok mosola ro. Wansa rok. Kwbangma wansa rok o jaga phai rijak. Borok mo khna wale. Khe da mo. Ha, wansa bujiya oro wansa. Ke chwng thani hindi thanglai sinai. Saka, saka kalai gerna. O jagani view naidi bwswk naithok. Oron simi obo ordek jora siko. Bwswk siri jora wngkha amo? 95. 95 jora wngkha. Oron simi no yango naidi bwswk naithok khe view nugwi tongkha. Omo kuchuk jaga bwla. Chwng taisa ma bathak lai kha. Ha, leng lai kha. Ha, cherai rok twijak ba. Ke 171 step kalai kha chwng. Yango naidi bwswk. Yang ni view. Tola o building chikon chikon khe nugwi tong so. Ba se hapung kuchuk. Ang bo leng kha. Hi saka rok toling. Toling rok biri jak bai. Sabat hwnkhe sida tola ang khuri berai nya pho. Aswk kuchuk ni kwlai thang khe bes bo. Baba tamo. Sabat gordai tongthokjagwi tongkha. Chwngbo haino tongthotok no wngjakha. Amo hwnkhe yang tola o onek naithok nugwi tongo. Sabat hwnkhe toreng toreng khe se baharwi tongo. Yang ni simi view naikha hwnkhe nai naidi. Bwswk oro pura Hyderabad ni building rok se tola khe nuhurwi tongo. Aswk hapung kuchugo. Amoni bagwino bono hwnjago Golconda. Kokborok bai hwnkhe Mura Kiting. Edi ma Mura Kiting hinwi hwnjago. Abo borok kwbangma uklogo ayang tei saka o thanglaio, baksa ongkhorlaio. Khe yang tei sisa saka o wngkhe ma lai sinai. Bobo. Oboni uklogo wngkha masjid tongo hinwi no. Obo hwnkhe meeting hall. Agi raja rok borok meeting khailaimani wngna ta, tam khainai, bomti khainai. Hinkhe chwng tabuk motamoti kuchugo sokpaikha. Khe nai tongdi, kwrwngwi tongdi. Taisa cheng lai kha, saka kanani bagwi. Bo siri kai tongo. Khe tabuk ma lai sinai, jotoni kuchuk jaga. Yang ukologo nai naidi. Oino building rok hwnkhe haise khe se nugwi tong sio. Omo aswk kuchuk jaga. Baksa ang oro samung tang tonglaio. Bolong wngkha ba. Bayap song oroni simi ayang tola digi naharwi naikha hwnkhe bebak se nukma hai. Oro soinyo rok agi tongna, oro soinyo rok tongwi yango guard khaina yang naharna. Sabo sutru rok phai. Yang nugwi mano yang hakor kuthuk khe wngjak, swnamjak. Yang pura city ni wngkorok se nugwi tongbai. Omo khe darbar hwnjago, agi raja rok meeting khaimani. Tamo khainai, bo jaga thangwi judo nangwi nai bebak no, borok o jaga meeting khlai. Khe raja hwnkhe yang twi se phaio hinwi sao, yang hakor tongo. Yang hakor twi khe raja phai. Phai o jaga meeting manjak phai tabuk. Khe tabuk hwnkhe obo bon khai rijak kha, tamo khe siri o jaga ni je staircase tongmani abo bai bai khe hinwi o jaga bon khai rijak. Yang twi raja phaimani hakor bising hai chunsa khai, siri swnamjak. Kai tola o hwnkhe to thasing swng nai hai lai khe abo hwnkhe mehel. Khe ai mehel ni bo o jaga twi khe phai o jaga meeting manjak phai ta o darbar o. Chwng tabuk kiphil sinai, chwng tabuk ongkhor lai sinai, thaisingo saka kamani chwng tabuk wngkha ongkhorwi thanglai sinai. Chwng tabuk ongkhorwi tongo, o siri pura tola ongkhorwi thangnai. Hori amo thanglai sinai. Yang naidi tok rok, tok kuchuk kuchuk khe biri tongbai kha. Chwng tabuk yang tola twi thang. Paide tabuk hwnkhe tola bwkhago ongkhorkha. Khe obo hwnkha hwnkhe Durgam Cheru ni simi o jaga twi tubu hwnwi sao age raja rok. Oro twi tubuwi o jaga ni twi no filter khai saka o dalango. O jaga ni puila hwnkhe first filter, ambre second filter khai, ei kuchuk saka o khai a twi ni filter khai. Khe jephuru twi tubujak kha, twi tubukha hwnkhe puila januar rokno eba khe posu pakhi rokno puila kharjak rao. Hwnkhe jodi posu pakhi rok a twi no bis gwnang wngwi nwngkha thwikha hwnkhe borokno, eba khe borokni thani o puila thwigrao. Hwnkhe jodi no posu pakhi nwngwi thwikha hwnkhe bo yang twi, yang second gate twi khaiwi a je kwthwi no talango ta, a mal mata kwthwi no. Khe borok jate borok thwiya twi khaiwi puila mal mata no puila twi kharjago hinwi sao. Hwnkhe obo wngkha Dirgam Cheru ni simi twi tubumani nwngjaknai twi. Hwnkhe chwng tabuk yang digi thanai. Oro naidi, amlai buphang mang, omo pura amlai buphang. Oro amlai buphang kaijak. Amlai hwnwi thaisa phano kwrwi kha ta, bwlai bo hwnwi kwrwi kha. Amlai buphang mang. Khe chwng tabuk ongkhor lai sinai. Ongkhornani swkang chwng tei kisa nailaiano, a jaga o hwnkha hwnkhe puilani gate ni bwskango hwnkha hwnkhe ukorok je hatiyar eba khe seng rok je kunu jinis judo nangnani bagwi aptwi rok tonmani jaga aro hwnkha hwnkhe. Chwng ayang digi twi kheno tabuk chwng ongkhor lai sinai. Bayap song oro hwnkhe agi raja rok hira tonmani jaga hinwi hwnjago. Obo naidi tabuk hwnkhe garden hai khe khum naithok khe swnamjak. O jaga hwnkhe hira tonmani jaga. Sabat hwnkhe tongthokjak, thwngwi tongkha. Swngni da? Duda kho. Do. Wngkha da? Kiting kwrwi. Ready, one, two, three. Liya pa liya. Hingke chwng tabuk yang digi thanglainai. Yang digi ongkhorlai sinai ta. Kobono je terwi namo bahaino a saka o khai je a saka twi khai kharmani je go. Tamo bumung? Salman Khan. Salman Khan yang o saka twi khai bo kharo ta. Tere nam movie o. Kabo nuhuri tongo, hingke chwng tabuk ongkhorlai sinai. Liya bai, khasimung batalaimani liya pai liya. Hai da, mama? Hingke chwng ongkhorlai sinai. 250 kilo rok nano hinwi sao. Nadi liya abono lori rok kisa kisa. Ba. Phantok molo sa abo no. Obono je agi raja rok test khaimani pho, je obono chakri khainai rok, mane raja ni aro chakri khainai ni hingke obono je tisai manai, bono oro chakri manai amtwi ta, mungsa swk manai. Aboni bagwi obo test khaijaknai. Liya hingke abono kisa kisa lori tongkha, ang kisa nainai. Liya aro hingka hingke je sonyo rokni manwi rok tonmani jaga, aro. Chwng ayang thangliya, abo tala bo rwjak. O jaga hwnkhe kaisa naithokni bagwi agi rajano gift rwmani hinwi sao obo. Tai Ingraj khoroksa obono gift rwkha rajano, hwnkhe oro naithoknani bagwi bo tonwi tongkha tabuk. Tamoni hai. Omo naithoknani bagwi simi. Naidi. Ke, oro liya, liya oro yapha khorok tongkha. Oro yapha khorok tong hwnkhe no, ayang saka o Bebak eng saka o porjonto khwnao. Betai raja ni mehel tongo, ya jaga hwnkhe raja bo haino abono khwnanai. Abo kaisa telephone hai ta agini jorani. Tabuk jora khe telephone tongo, hwnkhe agini jora telephone kwrwi bwla. Tamo kaisa telephone system hai. O jaga yapha phano lamo. Naidi oro yapha phano khe. Go, awas phai tongo. Yamoro yasok ma hai. Naidi saka o iko. Saka o kaisa kosom colour tongo. Tei oro yapha khorok kang hwnkhe no awas. Yamoro yasok ma hai awas wngwi tongo ta. Tei sudru rok phaikha hwnkhe no, o jaga yapha khorok hwnkhe no ayang rogo bebak no khwna bainani bagwi kaisa safety ni bagwi wngkha tabok. Oboni kaisa telephone system hai. Hwnkhe main gate, obo hwnkhe main gate je bwskango hapmani. O jaga o main gate, main gate bo naidi o jaga o sorni khai swnamjak. Khe bwskango hwnkhe wall rijak, jate direct phaimaya tei mayung rok bai phano swbai maya tei. Obo yango wall rijak, khe direct abo hayung simi phan thani phaimaya jat. Abo khe kaham khe nukya jat. Ko nai naidi o gate, omo wngkha main gate. Oro no puila hapmani. Hinkhe ayang saka o hwnkhe kaisa bwlam rijak, hinkhe ayang twi hinkhe mayung rok no phano wngkha hinkhe borok no twi kutung rok eba thok kutung rok rwui, o jaga o gate rok swbai maya wngnani bagwi ri rijak. Khe baya song chwng tabuk thanglai sinai, khe norok kwrwngwi tongdi tei video norokni bagwi tubui tongo. Khe chwng bai kwrwngwi tongdi. Hinkhe hambai bayap song norok bai teisa malai phinai.